Maluk sira, agora ha'u to'o ona iha Mota Jornal. Mota Jornal, fatin ne'ebé mak uluk Jesus mós sarani iha ne'e. Wainhira nia ho idade 27, nia mai sarani ne'e. João Batista mak fó sarani nian. João Batista mós fó sarani eskolantes ninian barak mai sarani ne'e. Termasuk mós fatin ida-ne'e, wainhira Naaman, kapitaun Naaman, ne'ebé mak uluk, wainhira nia moras lepra no labele hetan kura, no labarik feto ne'ebé mak servisu ba nia hatete katak iha Israel sei iha profeta ida iha Samaria ne'ebá, ne'ebé bele fó kura. Ya. Ba iha Mota Jornal, hoban nia an dala hitu. No nia mai ne'e, nia hoban nia an dala hitu, no akontese duni, nia hetan kurativu. No nia no nia família, sira fiar Maromak Israel. Sira komesa ona adora de'it ba Maromak Israel. Iha ne'e momentu Jesus mai sarani iha Mota Jornal ne'e. João Batista hatete ba Jesus katak tuir loloos ne'e, Jesus mak tenke fó sarani João Batista. La'ós fali João Batista mak fó sarani ba Jesus. Mas Jesus hatete ba João Batista katak biar ba sira halo tuir ó mengenapi. Ya, ukun-fuan sira, ó Maromak nia futar lia sira ne'ebé mak hakerek ona. Jadi ita haree Jesus ne'e hakraik an tebes iha mundu ne'e. Nia maske Na'i Maromak, nia la sala, la iha pekadu ida, ida uitoan de'it mós la iha. Maibé nia mai hakraik an, nia husik nia an atu simu batizmu husi João Batista. Batizmu loloos mak tuir ne'ebé mak Jesus simu ona batizmu iha Mota Jornal ne'e, mota ne'ebé bee ne'ebé nakonu ne'ebé ne'e barak. Iha Efesus pasal 4 ayat 5 mós dehan katak, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Jadi ita-nia Na'i ida de'it Jesus, ita-nia fiar ida de'it mós ba Jesus. No fiar ba nia ukun-fuan sira ne'ebé iha. No mós sarani mós tenke ser hanesan sarani ne'ebé Jesus sarani. Ida-ne'e mak naran ita halo tuir Maromak nia ukun-fuan. No iha Filipus mós wainhira nia fó sarani ema Etiópia ida. Wainhira sira la'o hela ho kuda kareta, Etiópia nia haree took bee ne'ebá barak. Bele ka lae ha'u sarani? No Filipus dehan la iha ida ne'ebé bele hapara ó sarani. No sira naran tun ba, Filipus fó sarani nia. No wainhira nia sai husi bee, Filipus lakon tiha ona tanba Espíritu lori Filipus ba fali fatin seluk. Jadi maluk sira, Jesus, iha João, 1 João kapítulu 2, versu 3 to'o 6, mós ko'alia katak wainhira ita dehan ita koñese Jesus, maibé ita la halo tuir nia ukun-fuan, ita-nia bosok-teen, no lia-loos la iha ita. Tanba ne'e mak ita tenke ser halo tuir ukun-fuan ne'ebé mak loos. Ne'e maluk sira, mai ita halo tuir Maromak nia ukun-fuan. Se Maromak Jesus sarani modelu ha'u-nia an tun ba bee, ita ema sala-na'in presiza ida-ne'e. Ya. Ida-ne'e mak contoh, ou ezemplu, ne'ebé mak ema sarani ne'ebé tuir bíbliku. Tuir sarani Bíblia Jesus sarani. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Engkau nyatakan nanti keluar dari air, Engkaulah Anak yang Kukasihi. Ini sebagai hamba-hamba Tuhan, kami menyetujui keputusan-Mu, disaksikan oleh semua saudara-saudara-Mu dan para malaikat di surga. Begitu pula setan dan neraka. Setan, kalau sampai tadi pagi Heni itu masih milikmu, Tetapi dengan baptisan ini yang Yesus pernah lakukan, maka sejak hari ini, 5 Maret 2024, Heni bukan milikmu lagi, dia sah milik kerajaan sorga. Karena baptisan ini, dia masuk dalam air, hidup lamanya dikuburkan, seluruh keluarganya, orang-orang yang dekat dia akan melihat perubahannya setelah dia keluar dari air. Maka ini sebagai hamba-hamba Tuhan dan gereja ini percaya, kami baptis kamu seperti Yesus dibaptis oleh Yohanes Pembaptis. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, yaitu dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Duduk ya. Terus, terus. Saya takut. Iya. Haleluya. Haleluya. Jadi, ha'u sarani tiha ona, lebe sarani tan. Maibé orsida ha'u halo tuir ha'u-nia naman nian. Ha'u sei ha'u ba ha'u-nia an dala hitu. Dala hitu, espera katak Maromak fó perdaun ha'u-nia sala. No mós moras sira ne'ebé iha, moras kulit sira de'it, Maromak sei fó kurativu. No imi sira ne'ebé, maluk sira ne'ebé mak haree vídeo ne'e, Maromak mós sei fó kurativu ba imi. Moras sira ne'ebé iha, fó kurativu. Fó kura fíziku no espíritu. Hodi Na'i Jesus naran. Amen. Ya, kuda burru mak ne'ebá. Inglés donkey. Ya, donkey mak ne'ebá. Uluk Maria sa'e ba iha Betlehem, no mós ba fali Ejitu. No mós Jesus uluk sa'e donkey ida-ne'e ba Jerusalém.